Bitaw. Oh. 488. Si Sir Ken to. Baka nung isang kasama natin yun, si KB. Idol, dinaya. Tawag sa likod mo. Express 41 mga idol. Pogi. Pogi oh. Sheesh. Sa kanya. 0025. Pergi bareng nga dua. Pogi oh. Lumaya na yung 70. Madugas din eh. Ush. 593. Uy. Sleeper bus. Sakto. S5 Bingham na sleeper bus. Ini data na mga idol. Talo. Tatlo mga idol. Oh, meron pa dito. Southbound. Kaya na ba si Sanya? Mga paldo-paldo tayo dito ah.
convoy na, convoy. Yung pizza na. Ay, hindi. 25.
Tsaka kayo, yung palo. Wow. Idol. Inspector, awan na idol. Ay, boss idol. Meron sir, meron ako. Ay, da. Yayabang ko na sa wakas. Yun oh. Sir, ingat.